Life update, nahimong color brown among tubig. Dili ra na siya basta tubig kay gamiton na namo sa tanan sa among pagligo, paglimpyo, pang-inom, panghugas, panglungag. So mo na yung nahitabo. Ako galing po sa among CR niya akong mama, naglabas sa iyang puting habol. Puting habol, iya na untang banlawan. Unya lang tawa ko ng tubig oh. Musamo to kaputi ang habol ana. Musamo on the way namin sa groceryan kay mopalit mi og tubig unya naghapit na pud ay mig palit og karne pero wa gud may gipalit mahal kaayoy horot-horot sabit sa manggungkuan gud birnisan to naabot na jud mi sa mong toyo tubig pero nganong lahi nga tubig ang napunitan sa makita ninyo kay di man mo buta kanang lahi-lahi nga color sa taklob lahi-lahi pud ang sulod ana. Oo, tubig na siya pero sparkling water kana bitaw makita ninyo ng coke nga murag mubukal mauto nya lain kay glasa kining blue ug taklob mo tinuod tubig as in water pauli na day mi ani din amo lang gihapit tong amiga sa akong mama kay mag-sleep over mi dito sa ilahang balay wa may tubig yun ilang balay na aman pinalit na ko prisna 9:35 maura toy nahitabo bye.